शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणे नमोस्तुते। DAVIE akulamulidwa kuti akakhale ku ndende moyo wake wonse pamulandu wokuba ndalama zaboma komanso kumupha mkazi. ulemu kumpando timati tipemphe nawo belo. Ndizosatheka, sakwenera kupasidwa belo a DAVIE. Sindikufuna kuti mwamuna wanga mumumange, mukwenera kummasula basi. Ndipo ine ndosalakwa, mukufuna kunimangiranji? Ngakhale a DAVIE anayankhula koma sizinaphule kanthu pa khoti. Ndizakuti DAVIE anamukakamirabe apolisi pofunisisa kuti akakhale ku ndende. DAVIE anagamulidwa kuti akakhale moyo wake wonse ku ndende, koma chifukwa cha dandaulo imene inapereka mkazi wake anamuchosera, anamuwuza kuti akakhale zaka 10 zokha. Pamene amapita naye ku prison panachitika mapokoso akulu kwambiri pa nthawi imeneyi. We are not criminals. मैं अपनी बीवी को अपने साथ ले जाना चाहता हूं, मुझे इंसाफ चाहिए। Name of move TEZZ oimasulira DAVIE Entertainment.
siza wanyamula umalimba mtima mamuna amafunikira kutero akankoyamba kupangapo zimenezi. Ndikuziwa kuti panthawi imene unamangidwa unaluza ndalama zambiri. Inyamuka 8 koloko ndizofunikira kuti ukhale pa target. Ukuziwa kale changu pamalo. Taxi. Kuli katundu ofunikira kwambiri. Ukachita kusankha wekha. Katundu uku ndosayamba. Ndimagwira ntchito komweko. Ndikukhulupirira kuti akakulandiranso ndi manja awiri. Ndizosavuta. Ndife anthu awiri. Tadikira kaye. Ndikuwafuna bojobojo. Pali zofunikira kwambiri. Dikirani pang'ono. Ndani amene? Ndi Davie ameneyo. Ndi nzanga. Amapanga chani? Ndimajambula mafilimu. Ndiye wabwera kuno kuzapanga chani? Ndikufuna zida. Ukunama tuphanga. Chomwe ndabwerera ine chimenecho. Amene ndi katundu wabwino kwambiri. Katundu opsa kwambiri ogwira ntchito yake bwino. Amachokera ku London. Apa zili bwino kwambiri. Guys, apolisi. Ndekuti uyuso ndi wa polisi. So apolisi amene. Waukape. Osamunyengerera guys. Tisunte. Oh, zakyamba. David Entertainment. Super Voice. Started. Come on everybody, do you wanna play? Do you wanna get hot? Do you wanna get wet? रात में हो साथ में हो बाहों में बस मैं तो मजनू को छला बना दूं हाँ लैला मैं तो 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 सबकी हूँ लैला
No mafika kuno ngati. Ali mbali awo. Ndikwenera kupanga zimenezi Davie, chifukwa ya mtima wachikondi umene uli nawo. Ndinakhala ndikuseva ndende nkhani zake zosakhala bwino. Palibe chimene ndinalakwa, ndaluza ndalama zanga zambiri. Ndakulandirani mabwana ndi madona, asikana ndi achinyamata. Lero ndi tsiku lopambana kwambiri pamene Mr. Saju akukwanisa zaka 10 ali m'banja. Ndi tsiku lopambana kwambiri pakuti achizindikira kuti nchapamwamba kuyitanisa tonsefe kuzakondolera chimenechi. Ifenso mumtima mwathu tikumva bwino. Mr. Saju mungathe kumasuka, tikufuna kumva mawu ochokera mkamwa mwanu. Ndikukhulupirira kuti wina aliyense wakonzeka kumva mawu ochokera mkamwa mwa Saju. Zikomo kwambiri. Ndikuthokoza kwambiri pa zimene mwayankhulazi. Ndi mawu abwino kwambiri opasa chilimbikiso kwa ine. Nkhani yachikondi sifunikira kuyibisa, zimafunikira kuyionesera poyera kuti Mulungu adalitse banja limenelo. Ena mwa ife zibwenzi zomwezi timachita mobisa momuno ndithudi. Koma Mulungu amafuna zinthu zimenezo kuzionesera poyera, chikondi chosatha, osamakhala ndi miliri. Pamene tikudusa muzovuta mu nyengo ya coronavirus, Ambuye adalitse mabanja athu. Ndikuziwa kuti usangalasidwa ndi ulendo mmenewu. Tikumvana sala? Adade. Ukapita kumeneko kumakaniyimbira foni. Ndikupasa foni yogwiritsa ntchito. Zikavuta uziniyimbira. Adade osadandaula kwambiri. Ndizikuyimbirani, ndimakukondani kwambiri. Ndizamba kuyiwala. Ndikupasire foni ija. Chabwino Adade. Adade, mwanigulira iPhone? Zikomo kwambiri Adade. Chaja chimenechi. Manambala osofunikira. Ndaseveramo. Tikumvana? Adade, ndimakukondani. Tonana. Tiye kuzipita. Ndangokwera kumene, ndifika kumeneko lachiwiri. Tiyambepo ntchito yathunso pano. Ndakulandirani mu sitima yapamwamba ino.
ndine driver wendesa sitimayi. Coming you to the 112 Virgin train service from London. Eya, mungathe kukhala basi pamenepo. On our journey today, we will be calling at Warrington, Wigan, Preston, Lancaster, Oxford. Wazuka bwanji? Ndazuka kaenu sa. Ndazuka. Mama wabwino? Mama wabwino sa. Wazuka bwanji yase? Ndazuka. Ndikumalizitsa ntchito ya zulo ichi. Oh. Ndizofunikira kwambiri. Ndikukhulupirira kuti ndizofunikira kuzipanga download mwachangu. Zifunikira mu office yanga. Kuno ku control room ndikuthandizeni bwanji? Ndikira ndikulumikiziseni. Ndina president yankhulani mwachangu. Hello? Stima imene yangonyamuka pompano imene kupita ku London ndayitchera bomba. Ikufunikira kuti isayime pena paliponse. Ikangwema ikuphulika. Sabe panenda kusokonezane. Zikuonesa kuti pali vuto pang'ono. Yes guys. Adona, muli bwanji? Andili bo. Tikumana nthawi inake. Okay. Zikuonesa kuti pali vuto pa stima ija yatcheredwa bomba. Stima gate imene? Imene nyamuka kupita ku London. Nambala yake 112. Zosatheka, muli mwana wanga. Monica zikuonesa kuti pali vuto. Stima imene yangonyamuka pompano imene kupita ku London muli bomba. Chani? Wina lisense imene akupanga. Mveserani ine. Tikumvana koma guys. Ndikufuna ndikuziwiseni. Stima imene yangonyamuka pompano imene kupita ku London. Nambala yake 112. Ndizakuti yatcheredwa bomba. Sikuyenera kuima malo ena lonse. Sam, kwabwera voice call. Mukachedwa anthu onse amene afa. Wapanga zimenezi ndani? Wasiya kuyankhula. Hello? Hello? Tapanga liwayindi. Ndimumve kuti akuti bwanji. Sindikusekerera. Zachamba. Hello. Ndikira ndi pang'ono. Kodi ukuti bwanji? Ukuti wachira bomba mu stima, chifukwa chani wapanga zimenezo? Kufuna utimise bomba imeneyo. Ngati siutimise umangidwa. ndizakuti stimayo yanyamula mapasenja ochuluka. Mukachita zibwana muphesatu anthu osalakwa. Ikangoti yayima stima imeneyo ikuphulika pompo. Ndiye mukuyenera kusamala kwambiri. Inuyo mukuyenera kumvana ndine. Ndipo pompano muimbe foni kwa driver amene akuyendesa stima yanu. Sakuyenera kuyimisa stima imene kupita ku London. Mukangotero stima imene ikuphulika pompo. Komanso pali ina imene kupita ku Pakistan ndayitchiranso bomba. Hello? Bomba? Cheti tawe bomba. Stima imene manyamula katundu kupitisa ku Pakistan yaphulisidwa. Zachitika nthawi yanji? Pompano. Sina 2 minutes. Nyamata wanga, auza stima sakuyenera kuima pena paliponse. Asanyalanyaze oda yochokera m'manja mwanga. Speed ya stima sikuyenera kufika pa 100. Ikuyenera kuyambira pa 110. Aziwiseni za nkhani imeneyo. Komanso tikuyenera kuziwa magulu ayo onse opita ku London. Chabwino sa. Johnny, ifufuze stima ikuti kuyendera malo ati ndipo tiziwise. Okay, sir. Akuyenera kuziwa zimenezi ndi madriver okha. Mapasenja sakuyenera kuziwa. Chabwino sa. Eya, yankhulani. Sa zikuonesa kuti ayankha foni ichi. Richard sa. Richard. Sir. Ndizakuti stima imeneyo yanyamula bomba. Ndipo mukuyenera kunimvesera bwino kwambiri. Richard. Ndipo speed ya stima sikuyenera kusika. Kufika pa 100 yambire 110. Komano bwana zitheka bwanji? Sa, tikuyenera kukasisa anthu pa station yoyamba. Ndeti chita bwanji? Aya, Richard, usapange zimenezo. Ukonza kuyika anthu m'mavuto. Uzithamanga pa 1 hour, makilomita okwana 3. Felicia, ndi bomba yanji imene achiredwa stimamo? Laba 125.
mukhale osamala kwambiri. Simukwenera kuziwisa wina aliyense wa mu sitimamo. Musayimise sitima pena paliponse. Ndizikuwuzani zochita. Yes, munthu wankulu. Amene wani Mr. Laina. Opanga controls zinthu zambiri. Ndine detective Alan Precious, oyang'anira pa senior police. Ndakulandirani. Ndamva zokhuza bomba mu sitima. Ndimakufunani mwapaderadera. Tikambirane nkhani yokhuza zimenezi. Zosavuta. Sir, timakufunani pang'ono. Ndapasilidwa oda yochokera kwa commissioner. Tawerengani kalata imeneyi. हम ऐसे करेंगे जब हम जाएंगे तो ढेर सारी शॉपिंग करेंगे Pepani adona. Ndikubwereraso pa ntchito. Misa munali pa holiday. Sindikudziwa kuti zatheka bwanji. Komabe ndisanyira nyazi mawu a commissioner. Pepani kwambiri. Ndizabweraso bwinobwino tizayeza. Amayi akumvesesani. Palibe chovuta chilichonse adati. Ndisika nawo pano. Ndi chifukwa chani sakuyima. Tikiti yanga anandilembera malo ano. Ndikuyenera kukafunsa kuti chachitika nchani. Wawa. Simunayime pa depot bwanji. Timafuna tisike nawo ife. Ndikupepesa chifukwa cha vuto limeneli. Sitima twini vuto. Ndiye mukulingalira kuti ife tikasikira kuti. Mwatipambanisa. Magaezi. Iwenso kuti bwanji iwe. Tapita uko. Mwachitisa ndinu. Ndipaseni mpata ndiduse. Chifukwa chani simunayimise sitima pa station. Ndine Inspector Shinu. Chonde segulani chiseko ngati kuli kotheka. Pali vuto kapena? Sir. The Metropolitan Police have confirmed a bomb blast that occurred this morning on a northern railway line. मैनचेस्टर जा रही गुड्स ट्रेन आज सुबह यॉर्क के करीब एक्सप्लोड हुई। मैं इस वक्त ह्यूस्टन स्टेशन के प्लेटफॉर्म 10 पर खड़ा हूँ। Similar bomb has been placed on the London-Glasgow train 112 that left this morning. पुलिस सस्पेक्ट कर रही है कि बॉम्ब यहीं पर रखा गया है। Sir, there was a blast on 509 Goodstone this morning. Sir, the public deserve answers. Ndipaseni mpata. Nanga sitima chokera ku London. Abwana, ndizakuti nyamuka kalekale. Zikumana pakati. Ikonza kukhala ngozi yayikulu kwambiri. Tibwerekesa anthu. Pano patikwenera kusamala. Zathu sizili pabwino. Tangu dekani chonde. Ndimakufunani amwene. Ndine wa polisi. Ndakulandirani pali zokambirana. Nkhani yokhuza sitima. Ndisaname. Ndizakuti pakali pano sizili bwino zinthu. Sitima yote yanyamula anthu ofunikira kwambiri. Sitikudziwa kuti munthu amene apanga zimenezi ndi chani chimene akufuna. Sir, tabwerani. Ndikubwera kaya. Ine ndikufuna mundiuze chiona chenicheni. Evelyn, chachitika nchani? Abwana zikuonesa kuti pali sitima imene kubwera kuchokera ku London. Tapanga zoom. Kuli misewu ingati kusogoloko. Tadikira. Guys, tandifufuzireni mapo asewu umenewu. Ndikufuna kuti ndikuthandizeni. Sindikudziwa kuti mukwanisa bwanji. Tapanga trace. Pano khasi mungakwanise kugwira ntchito imeneyi. Ngati fesi mulipasa mpata. Ndi chani chimene mukulingalira? Mukuniso kuneza. Komano wapanga zimenezi ndani? Sindikumudziwa komano anayimba foni ye. Iniyo koma munganafufuza bwinobwino kutheka kuti mwina ngonama. Sir, zikuonesa kuti pali vuto. Sitima yochokera ku Pakistan ndi yochokera kuno ndizoti ikumana. Zimenezi zikhonza kuchitika pasina 10 minutes. Tikwenera kusamala kwambiri. Pali njira imene tingagwiritse ntchito. Palibe sir. Zona? Pepani sir. Masitima awiriwo ndizoita kuthamanga kwambiri. Ndizovuta tukualesa ku Pakistan. Ulendo ndi wautali. Ndikukhulupirira kuti pali malo ena pogawanika misewu. Sewu wake ndi umenewo. Sitima ina ili pamenepa. Ndikuti azakumana pamodzi. Tikuyenera kupeza njira. Sitima athu imene kupita ku Pakistan tikuyenera kuisintha sewu. Pepani kwambiri sir. Ndizovuta kuti masitimawa asempane. Mwachidziwikire ndizotaombana basi. Nthawi ndiyochepa. Ndizopusa tu zimenezo. Ndizosatheka. Muli mwana wanga tumene musi ndingalole kuti avulale. Kapena afe.
ndikuyenera kupeza njira yabwino kwambiri. Komano sa. Tikuyenera kupanga umozi. Tasalani nthawi yayitali bwanji kuti masitima wakumane. 15 minutes yokha basi. Ndipangireni Tracy. Chabwino sa. Osadandaula kwambiri sindifunikira mafailo amenewo. Ndigwirisa ntchito nzeru zikufunikira kuti sitimayi ithamange kwambiri. Akuyenera kuonjezera speed 97 miles azithamanga pa 1 hour. Muli bwinobwino sa. Ndipo zikuyenera kuchitika. Ndikufuna kulankhulana ndi driver. Richard, unimvesere bwino kwambiri. Uonjezere speed 97 miles uzithamanga pa 1 hour. Komano sa muli bwinobwino tikhala pa chiopsezo kaya. Imene ndi order yochokera m'manja mwanga. Panga zimenezi mwachangu. Amanze, ikangofika pamalo uyisinthe njanji imeneyo. Three, 2, 1. Isinthe. Bwezeresa. Ndikuthokoza kwambiri. Ndikuthokoza. Nkhondo iyi sinathe. Tiyeni wina alisagwire ntchito pamalo pake. Ologas, abwana tapanga cheki ma video camera. Palibe munthu mmodzi amene tikunzindikira kuti anakachira bomba. Onse amene anali mapasenja basi. Tikakambirana ku ofesi cham'ma 9 mamawa undipeze ku ofesi kwanga. तेरे बिना दिल नहीं लगदा मेरा दिल नहीं लगदा तेरे बिना दिल नहीं लगदा मेरा दिल नहीं लगदा तू ही मेरी है जिंदगी तू ही मेरी है हर खुशी तू ही मेरी है बंदगी Zopusa ndezi minisi. Ndinakuza kale kuti mamnoko ndichigawenga sakwenera kukhalako. Wambweresiranji kuno. Ukufuna ine ndikhale m'mavuto ndikangati kamene ndakhala ndikumakuza za mamuna amene. Adadi nimankonda kwambiri chonde musanimangire mpanda. Zopusa ndezi minisi. Uchoke mu nyumba yanga ino. Adadi mukupangira nji zimenezi ndiza kuti mamuna wanga anasintha. Kaya anasintha kaya sanasinthe koma ine sindisintha chiganizo changa. Akuyenera kuchoka mu nyumba yangayi pompano. Cheko dizibida. तेरी कसम जाने जाना तेरे लिए मैं दीवाना कैसे जिए बताना मौत भी मुझको ना तेरी कसम जाने जाना तेरे लिए मैं दीवाना कैसे जिए
तेरे बिना दिल नहीं लगदा मेरा दिल नहीं लगदा कैसे कहूँ कहाँ जाऊँ किसे करूँ सजदा हाँ किसे करूँ सजदा Ndimafuna kuti mundithandize. Choyambirira mundipase form. Chabwino ndikuthandizani. Muwerenga ma application onse amene ali mmenemu. Sa ndingozi yopsa kwambiri imene achitika malo ano. Akuti amangofuna kungoyeserera kuti ife tiziwe. Tilowere kusa. Amene wande mapisi abomba. Tandipase chopaniracho. Vikas, ndizofunikira ndipange cheki ma CCTV camera. Unafika ndani kuno? Nyamata wina wake. Mavideo ena ali kuti? Tinadilita. Mwini njinga amene ndioneka bwanji? Ndochepa thupi choncho. Akhonza kukhala ndi zaka 23. Zona zimenezi? Nyamata ake ndiotero. Njinga yake anayimisa panjapo. Zikomo. Kuno ku control room ndikuthandizeni bwanji? Ndilumikiziseni foni kwa bwana. Yes, it's ready. Take it. Ukuli bwanji? Pali chinthu chimene ndikufuna kuti inuyo munipase ine. Chabwino. Chingakhale chani chimenecho? Palibe munthu wina aliyense amene samakonda drama. Ndifuna 20 million. Ngati simupanga zimenezo. Mapassenger pamodzi ndi abale anu onse amene afera mu sitimamu. Apite. Nthawi ndiochepa pangani zimenezo. Alijapa tipati. Zikuonesa kuti sigino yathawa bwana. Amalowera mbali ya gate. Unimasukire bwinobwino. Ndi mbali yakumweko. Koma zikuonesa kuti sali patali. Dikirani nifufuze bwinobwino. Ndikhonza kupeza umbono okwanira. Onani zimene zikuchitika pa game iyi. Ndizosangalatsa kwambiri. Anthu ambiri ayikonda game imene. Ndine wa polisi. Okay, zikuonesa kuti mufunikira chakudya. Kodi mumakonda kudya chani? Pali zambiri. Chakumwa, monga coffee, sobo ndi zina zambiri. Komanso nyama osayiwala. Mukonda kudya chani? Sindikufuna chakudya chilichonse. Oh, ndi chani chimene mukufuna inu apolisi? Anyamata anu. Anyamatanga? Oh, mukufuna kuti muwalembe ntchito? Tangopanga ndi zimenezi. Anyamata, nonse itabwerani kuno. Ndikuti mbwere kunoko. Apolisi amakufunani. Akufuna kufunseni mafunso. Chabwino sa. Uziyalemekeza amene wani munthu wankulu kwambiri. Sa, koma ndalemekezani. Chabwino anyamata, sibwino kumakula mtima ayi. Osewa ndokwatira? Ndosakwatira. Bwana wawo ndine. Masipana amene magwirisa ntchito ndi ati? Ndi amene wasa amene mukuwaonawo. Pali ena aso ngati?
Chaziyankha. Aisa palibenso ena akunena zona. Ndichoncho kumene akunena zona. Sanganame amene ni nyamata wabwino kwambiri. Pali chinanso chimene umachita pepani kwambiri sa palibenso china chomwe ndimachita kuposera chimenechi ukunena zona. Asa ndikunena zona. Umakhala kuti ndimakhala muzawo kwa chopa. Umakhala ni ndani yako abale anga onse anamwalira. Mmodzi mwa anyamata anu anakachita bomba mu sitima. Sindikukayika. Anyamata anga ndi amene mukuwaonawa. Sindikukhulupirira kuti angapange zimenezo, ndakhala nawo zaka zambiri. Ndifufuza bwinobwino za nkhani imeneyi. Vikasi ndifufuzire magaraja ena. Ndikwenera kufufuza magaraja onse makamaka amene ali ku Mumbai. Bomu tikwenera kuchitapo kanthu mu sitima muno mwacheredwa bomba. Guys, miyoyo yathu ili pa chiopsezo. Mapetoke tingathe kupulikira muno. Akuyenera kusegula chiseko basi. Akuyenera kusegula chiseko anthu amenewa. Tasunthani apa tasunthani. Kodi iwe kumakula mtima choncho bwanji? Ndimveseseni guys, ndimveseseni, vuto si ineyo, vuto si ine. Tasiyani kupanga zimeneyo, tasiyani chonde. Wina lesa akhale pamalo pake osapanga za mapundi munomo. Ndiwo munthu opusa kwambiri kumazaona ngati ndani. Ndikupase mbama bwanji. Taseka pakamwapo. Sibwino kumakula mtima muno. Za mapundi ayi kakhale pasi changu. Ndizona sitima ino yachiredwa bomba ikwenera kumathamanga kwambiri. Tunda wa 16 miles ikwenera kumathamanga pa 1 hour. Njira yake ndi yokhayo basi. Tikapanga za mapundi kuti ayimise sitima iyi tosefe tipulika ndi bombayo. Chipulumuso chathu nchokhachi basi. Ndakulandirani mabwana ndi madona bazokambirana mu parliament muno. Ndikukhulupirira kuti wina lesa akudziwa chimene tabwerera malo ano. Nkhani ndi yabomba imene yachiredwa mu sitima. Tikuyenera kuwapulumusa anthu athu. Ndi angati amene akufuna kupulumusa anthu amenewo? Chigawengachi nzoti chikufuna ndalama yokwanira 20 million. Ndalama ikuyenera kuperekedwa. Musaononge ndalama za boma. Ndifufuza munthu amene anapanga zimenezi. Ndikukhulupirira kuti apezeka. Akapezeka ndikuona ngati mavuto amene watha ndithu. Olemekezeka nkhani si yachigawenga koma ndiyopulumusa anthu mu sitima. Sa ndini kuthekera konse kuti ndingathe kuwagwira anthu amenewa. Musasira entapo zimenezi. Ndingayendese muyenerera ndine. Chonde ntchito isiyeni m'manja mwanga. Monga ino apolisi ndimayidziwa bwino ntchito yanga. Sindingakubusiseni. Ndikulonjezapo kuti pa masiku 3 ndikhala ndinamugwira munthu ameneyo. Ndimveseseni chonde. Sa ndajambula zithunzi zokhuza nyamata ameneyi. Nyamata amene ndikadaulo pa nkhani ya mabomba. Komanso ndikulongosola zinthu zosiyanasiyana zoyenda. Kumpeza nyamata ameneyi ndi amene angaulule kumene kuli azinzi ake. Chabwino ndakumva. Zikufunikira kukhala pasi ndi kukambirana bwinobwino. Chithunzi chimene chapezekachi ndizofunika kufalitsa dziko lonse kuti akufunikira. Chabwino bwana, tipanga zimenezo. Aintapo chilichonse angochifuna kuti chikhale mbali yawo basi. Ndikulingalira kuti mathero ake akhala ovuta kwambiri. Ndiyeno angayithimise bwanji bomba imeneyi? Sindikuziwa. Madera onse ndizoti atolankhana mwazikana pofuna kuonesesa kuti sitima imene ikuyenda bwanji. Chabwino bwana, ndikukhulupirira kuti tingathe kupeza maumboni ambiri ochokera kwa atolankhani. Am I going to die? Mwana wanga uli bwinobwino? Adadi ndipulumuka bwanji nawe kuti mwachiredwa bomba muno. Adadi Usadandaule kwambiri mwana wanga. Ndithana nazo zimenezi. Ndikuyesesa kumbali yanga ndithu. Promise? Palibe amene amadziwa kuti zichitika zimenezi. sister, kuna bwera phone yanu akuti mulankhulane ndi amunanu. Chabwino. Hello? Maria, ndakhala ndikuyesera phone yako. Yazima, pali vuto kapena? Komano usadandaule kwambiri.
ndi nkhani yokhuza ulendo wa mwana ocha. Sitima ija inacheredwa bomba. Inacheredwa bomba? Ndimwe chitapo chani? Palibe chimene chayimisidwa. Tangopasidwa malangizo akuti sitima isikuyenera kuima. Ndizokhazo basi mkazi wanga. Ndikuimbira foni bwinobwino. Tikumvana? Taimisa. Tabweza. Imisa. Tapanga zoom. Nambala ya bomba imene ndi chani? Okay, dikirani pang'ono sandifufuze bwinobwino. Ndikaonesesa bwinobwino bomo imene yangona kuchepa koma bwana ndiopsa kwambiri. Ingathe kutembenuza nthaka kwa mtunda utali. Chikuyenera kusamala kwambiri. Ndikakhala pe kuganizira maloso andichipere. Nambala ya bomba 47D. Ndikukhulupirira kuti mabomba amenewa sanagulidwe kunja kumagulidwa ku India konkuno. Tandifufuzireni munthu amene angapezeke ndi mabomba amenewa. Ndi maganizo osatheka amene mukupangawo. Zosatheka ndi chani? Ine ningofuna kuthandizapo. Ndine waboma amene ndikuyendesa za nkhani imeneyi. Palibe amene angayimise bomba imeneyo. Ndi automatic bomb. Ndipo ikugwira ntchito kutengera ni sitima amene kuyendera. Ndikudziwa kuti ndinu amene mukusogolera kuti ndalama za boma ziperekedwetu. Akumene zikuyenera kuperekedwa kuti mwana wanga apulumuke. Ndimankonda kwambiri mwana wanga. Zikundibwereka tu ineyo. Hello. Tikambirane bwinobwino iwe ndine. Mukuti bwanje? Chonde. Sitima imene wachira bombayo. Muli mwana wanga amene ndimankonda kwambiri. Ine ningofuna kuti mwana wanga akhale ni moyo. Chondo sayiphulise. Nde muchita chani kuti muwapulumuse? Nkhani ikulu imene ndikufuna ine ni drama basi. Ufunikira kashi kapena titumize kwa akaunti kwako? Sindingakhale ndi akaunti, ndifunikira kashi. Ndiyeno ningakupeze bwanji? Kundipeza? Tikumana bwanji kuti ndikupase ndramazo? Ndramazo zilipo. Undipeza mapita ako akabayi. Mphepetere mwasinjo wali mvuzu. Ndrama zimene mukubweresazo muzisamalire. Osabweresa mbola kwa ine. Ndifunikira za mtendere. Ndipo lero pompano ndipeze mapita ako akabayiwo mbali mwasinjo wali mvuzu. Utenge ndrama zonse zokwana. Kodi ndino anajikana? Andineyo. Ndapasilidwa katundu anofunikira kwambiri. Munthu amene andipasilayo akuti mugwirisa ntchito foni imenepo muimbira iyeyo. Ndikamoso alero ka? Pepani kwambiri. Olo nanenso sindimayembekezera kuti muso walero ngati amene angakupaseni munthu wankulu ngati inu. Hello. Mr. Lajikana. Akuti bwanji iweyo? Ndakonzeka kulandira ndalamazo. Ndikudziwa kuti mwafika kuntamba nyama. Komano mukwenera kunipeza kuno kwa kabayi. Waukape ameneyi. Vegas. Mufufuze malo amene akuimbira foni munthu amene mpaka namukayapeze. Ndizera nse wako amakaka. Inu muzere kwa njale. Malingane magali motowa. Tikakumana kumusiku. Ukwenera kupanga changu. Ndakumva. Ndikudusa pa nyumba paka zako tokwa. Usayerekeze kupanga za chamba iwe ndine ditana. Ufike weka amene kuno. Vegas. Sa, ndikumva fotokozani. Tandipangire trace munthu yo. Zikuonesa kuti samayambira foni kwa kabayi. Pitani kumene amayambira foni yomwe changu. Tiyeni changu kwerani magali moto. Paja kunsewa gali moto kulibe. Tiyeni guys muchite changu.
Watera kulaiti. Kodase. Malo amene wakhala ndipatipati kunsinjeko. Ndikuuza ukayandikira kwa kabayiko. Iweyo zingosesereka basi. Ndikusala pang'ono kuti ndiyambe kusesereka mitunda ichi. David kuza kuti mwabisala muholo. Ndeti kukupemphani kuti mutuluke munoka. Ngati simutuluka, titana nanu. Chonde, tulukani pompano. Manja mwamba. Ukwenina kuenda mwachangu ufike kumalo kuno. Tikumvana koma. Usafike ndi apolisi kumalo kuno. Avide, ndikuyamba kusesereka mitunda. Ndikulekana nise usopano. Sindikuziwa kuti ndiye ndabwanji. Uzingotama ngozibwera cha kumusi kuno. Tanduze malo amene uli. Ndili mbali yako akachepa. Pazinjapo mbali yako manzere. Upeza briefcase. Uzike mmene mu ndramazo. Panga zimene ndakuza zomwe changu. Tenga ndrama zoziponyere pa damu. Kulibe chance yonana ndine. Tangoponya ndrama zo mmazimo. Andege mkwenina kunyamuka mpite mbali yako akabayi komweko. Ndrama zo zaponyedwa m'madzi. Muzilowera chakunyenyezi kumusiko.
wadza kumeneko chibomba. Olo mwanditumizira chibomba siningafe mokweka. Dr. Sachepa alipo. Ngakhale ningakumane ndizopsa bwanji koma sindikuchita mantha ngati anthu ena inu. Ine thandizo langa ndiopezekeratu. Ndimadalira Dr. Sachepa. Olo mikango ingavute bwanji. Ukunama umasewera phanga ukabwerezeso kachikena. Ine zintchito zanga sizikuyima ndipo sindikuopa munthu wina aliyense. Thandizo ndilopezekeratu kwa Dr. Sachepa. Ndikunena Dr. Sachepa ali pano kufuna kuthana ndi mavuto amene mukukumana nawo Amalawi. Akudyerani, akunamizani kuti muchita bwino, musavutike. Dr. Sachepa amapereka mwezi umodzi kwa munthu wina aliyense amene akufuna chuma. Kodi fana Dr. Sachepa amathandiza chani ndi chani? Kuchosa ufiti, kubwezeretsa chikondi, mwitano wa pabanja. Kaya m'bale wanu anapita kutali, ama mwitana m'mankhwala ndi kubwerako. Kusafusiridwa. Kaya nyamata ambiri mmafusira koma akazi amangokana. Bwerani kwa Dr. Sachepa zakuthandizeni. Kaya munthu subereka, Dr. Sachepa amakwanisa zonsezo. Amathana ndi chindoko, mabomu, kansa, BP, sugar, ndi matenda osiyanasiyana kupatulapo enzi. Dr. Sachepa akuthana ndi matenda onsewo kupatulapo HIV. Koma nofana ndiye kuti zokhuza chuma Dr. Sachepa sathandiza. Tifotokozere zambiri, tifuna tiziwe kaya. Dr. Sachepa ndi chani chomwe asakuziwa? Kani zokhuza chuma iwo nde mwayike pa nambala 1. Ndi ndani amene asakuziwa kuti Dr. Sachepa akuthandiza anthu m'Malawi muno kani zokhuza chuma? Ambiri amene mukuwaonawa musaone chonchi Amalawi anapita kwa Dr. Sachepa kukatenga chitumwa chawo chokawa ndrama. Amapezeka ndi njoka, amapezeka ndi abatwa ndi zina zambiri zogwiritsa ntchito m'masenga zimene zimakatenga ndrama kwa munthu ndi katundu osiyanasiyana. Amene muli ndi mavuto lero musavutike, Dr. Sachepa amapereka mwezi umodzi kwa munthu wina aliyense amene akufuna chuma. Akampasa mankhwala iwo Dr. Sachepa amamuwuza kuti ngati zingakuvute usabwereso kwa ine ndipo ndrama yako ndizabweza. Dr. Sachepa simuzamvera mbiri kuti anachirapo wina aliyense, ndipo iwo ali pano kufuna kuthana ndi mavuto ena aliwonse amene mukukumana nawo. Tikunena nkhani za chuma Malawi. Ambiri inu tikudziwa kuti mwajeredwa. Asing'anga ambiri akunamizani kuti muchita bwino koma sizikuyenda. Ndikuziwa ndithu kuti pali anthu ena mwa iwo amene ajeredwapo ndrama zochuluka kwambiri koma zikulephereka kuti achite bwino. Asing'anga kumalawi kuno angochulusa boza kungofuna ndrama yanu kuti ayigwiritse ntchito pa nyumba pawo. Asing'anga ena musaone chonchi, musaone chonchi Amalawi. Achinyamatawo akudyerani ndrama zanu. Ine ni madabwatu wina aliyense angoti ndine sing'anga kumangozionesa pa TV. Tandifotokozere zambiri za sing'anga amenewo. Ine sindili pano kukamba za munthu wina, ndabwerera za Dr. Sachepa. Amalawi ndikudziwa kuti mwayesayesa mwa asing'anga ambiri. Muyeseni munthu uyu, ndikuti uyu ndi akamuna kumathero kwa chilichonse. Amalawi muyeseni, sizikanika. Simuzamva kuti wanjera munthu wina ake ndrama akulira kapena kudandaula. Sasangalatsidwa, iwozo ndi zachete. Ndikuti zachete. Sindikufuna kutaya nthawi, tangotipasa nambala yawo tikufuna tiyayimbirepo pompano mwina ndithandize mavuto amene ndakumana nawo pa nthawi imeneyi. Dr. Sachepa akupezeka madera awa: Lilongwe, Blantyre, Zuzu. Foni namba 08844122626. Ndikuti 08844122626. So mukatero mwapeza Dr. Sachepa.
iyi ndayimbira pompano olo inenso ndikufuna ndayimbire mwina ndithandize mavuto amene ndikukumana nawo umphawi wanditopesa kwa basi asa ndikufuna ndachita bwino ine ndikuyendera mwina kabenzi kapena chani zinthu zambiri zomwe ndikufuna kuti Dr. Sajepa andithandize mavuto ngati amenewo tiye kuti ayimbire ena nonsenu ndi mmanyaka ongofuna kudyera anthu